Some people dey say Chioma, dem dey pity for Chioma. Some people dey say Davido no get sense. Some people dey say Davido too get, e too easy to get access to. Hey, world people, dem no dey talk, their mouth no dey talk one thing o. So we wan analyze some kind things for this video, guys. Wetin me just see, I wan, you know, still talk am here for my platform. I just dey look, dey see comment, dey see everywhere wey dey so. Why some lovely people like us, we dey say congratulations, we dey happy genuinely with, from our heart, from our belle, we dey happy for Chioma and Davido. So listen, guys, this people wey, some set of people wey dey say dem dey pity for Chioma. I wan ask, why una dey pity for Chioma? God in heaven. Why are you people pitying for Chioma? Why una dey pity for Chioma? Chioma, e get wetin e do? E get wetin dey happen wey be say una dey pity for her? The position wey Chioma dey right now, you see all those people wey dey say dem dey pity for Chioma, dem go like to dey that position o. No, dem go begin dey say dem dey pity for Chioma. No, na dem dey pity for Chioma. Chioma is enjoying and e dey married, e is a married woman. And this Chioma wey dem dey talk so, Chioma don marry o, e don marry with Davido since o, since, is it not last year? That time wey their son new kpai, dem do traditional marriage o. E just now, na now dem wan do the court and the white wedding, I think. Yeah, white wedding stroke court, because na e still get why dem wan do this. I dey tell una, if una like, una believe, if una like, una no believe. E still get why. Davido love Chioma, of course. Davido, na Chioma na be her love. You understand? Davido don marry Chioma since. Davido don marry Chioma since. In the sight of God, Davido don marry Chioma since. Una remember, guys, that time wey dem do traditional marriage, e be like say some people no dey remember things. Dem don do traditional marriage. Why dem need to fix, dem need to marry right now? Eh? One of, with love, yes, they love themselves, they don marry since, which they wan marry now. Why they wan just remarry now? Una remember say Davido, e wan enter court, abi don enter court with her baby mama, wey dem dey call Sophia Momodu, something like that, because of their daughter Imade. So wetin Davido go do? Davido, wey people dey say na say e no get sense. Some people say e no get sense, e too get access, e too easy to access. Wetin Davido wan do? You know say if dem go court, definitely dem go ask who wan dey take care of the pikin when e dey with Davido. Maybe Davido go say, ah, ah, he na married man. So court go want that court marriage paper. Yeah, if you dey use mouth tell dem say he don marry, you know, traditional way, e no be court way. Traditional marriage na the one wey God recognize. Una understand? So dem don do that one. But court no go really accept that one. Dem go wan accept the one wey be say paper. Dem write am for paper. You understand? So na that one court want. So why dem wan just do all together? Make dem still get that paper for hand. Say Davido, e go fit tell judge or e go fit tell a lawyer say, yes, I'm a fully married man. See my paper. I don do traditional marriage. Then see my paper for courtroom. So to take care of Imade or my wife, we are fully. Una dey understand, una dey get my point. So na all those things dem wan do so. And the people wey dey say Chioma, dem dey pity for Chioma. Make una no pity for Chioma, because me, I no know wetin una dey pity for Chioma. Una, all those people wey dey say dem dey pity for Chioma now, dem go like make dem dey Chioma position o, make dem dey Chioma shoe o. Dem go rather dem dey there instead of make una say congratulations. I don't know why some kind news, una go hear some kind news. I know say, yeah, everybody cannot think the same. Yes, me, I know. Just write congratulations and comot there. When they say na so una dey pity for this one. This one no get sense. This one is too easy to access. Okay, Davido is too easy to access. If e no still easy now, now say e dey form. E no easy. Then e still easy. Which one be Davido easy to access sef? Me and you now wey dey talk now, we go call Davido now make e pick, or we go say Davido come make e come. No, so e easy to access with his friends, with, you know, padi. You understand? So me I no go understand easy to access. E no get sense. E get sense pass all of una wey dey say e no get sense. For him website, the woman is booming. You know wetin dem dey say booming? The woman is enjoying 100 over 100. I go say no. Nobody get 100 over 100 for life. Na only God. You understand? The wetin dey pain am for shoe, no be wetin dey pain the other one for shoe. Wetin dey pain the other one, e just be like wetin dey pain me for shoe now. If I put leg for shoe, na only me know where e dey pain me, no. You no go know. So if you put leg for shoe, na only you know where e dey pain you. Me no go know. You understand? Or until you tell me, or until I tell you. So na this life, na so this life just be. Nobody get 100 over 100, but I guarantee you now, Chioma is very, very happy. Una leave them like that. Na so e take say, na so e want to live for this life. Chioma with Davido with, and they have lovely kids together. Iya star, life goes on. Dem dey see money dem use. Dem dey see wait, wait. Dem dey in good health, I think. So wetin dey there again? Make una leave the guy, leave the woman, make dem enjoy their life in peace. Now they are about to paint the whole world, the whole world, the whole world. They are about to paint am green, blue, black, yellow, purple, every color. Dem wan paint am now. Congratulations to you, Chioma and Davido. So make una flex una life. God don already bless una. I pray he continue to dey bless una. Yeah. So that is just it. Make una leave them. Make una no pity for this, yeah, pity for people wey una wan pity for, una no see am go pity for. Una dey pity for people wey be say, ah, ah. Hey. Anyway, guys, wetin una think about all this set of people wey dey say na so dem dey pity for Chioma, na so Davido no get sense, na so Davido get sense. Una see the sense wey e use now. Una see the sense. So e wan marry in all na court. Dem go say court, bring paper, court. E go bring paper. Maybe dem go say, oh yeah, who dey there when you do traditional marriage? E go provide. White wedding, you don do white wedding, e go provide. Na wetin he wan do now because of that her daughter, because he love that her daughter so, so, so much. You understand? So I no see anything wey be say una go dey pity for people wey just dey boom dey go. So anyway, guys, thank you for watching. Don't forget to share this video. Share this video and leave your thoughts in the comment section and like this video. Okay? So thank you guys for watching. I'll see you now in my next video.